Pini Theripo niphai 22 arni Rongnihang KSA methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi Delhi rongsopi Jantar Mantar along Kadhaskom, KARSA, KSA, DSU pen Hemprek apharman kachesong kedam along APHLC asongja Kursing Timung lamthe karbok dunthap aphuthak pherangke amei kangni. Pherangke amei along KSA ameiphu Thangsing Timung pen kaningje pon ateng ke patumi apor pen Hemprek apharman kachesong damji aphan kebar along APHLC asongja Kursing Timung social media along ketok Delhi rongsopi along kedam lake Hemprek apharman kali, picnic kechodam. BJP, RSS atoi kipi ajoksi sai keklem. Lapen Kanchaskom ke anti autonomous state kehang asong pu ketok aphuthak ning kangsamse chepaklang. Kedamtang ningkan 60 sose aningkan pen Hemprek apharman kachesong pon lake bang aphan le sai keklem pidam kali. Indian Constitution along kedo Article 244A kelong nangji ajakong aphansi aphong aphong kachesong padodamlo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen isi ningduk lapen isi kapinrem pu nangkokpo. Athe patumi hetjong Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman Delhi arongsopi along Kaskom pen chenglok nelitum KSA, KARSA lapen kaprek kaprek asong, ratchari asong atum Delhi along an kepaleji aphan barelo lapen 23 arni nelitum Delhi arongsopi Jantar Mantar along dharna dopo. Lasi halabangso Delhi kedam alam pen inut APHLC along klembangphu alangli Kursing Timung isi ketok asapso ningduk do lapen halaso ketok alangli clarify nangji. Alangli puro Delhi arongsopi Hemprek kehang dam kali, lake picnic kechodam ansi kedam. Lapen Kaskom atum ke anti autonomous state aphansi klemrong. Anti autonomous state aphansi keklem pulo tangte aningkan aningkan pining pen ningkan 7, ningkan 40 sose lo ilitum Kanchas Dikom, KSA, KARSA lapen Dimasa Student Union atum Hemprek kehang. Nelitum amu kachepavangve patong Delhi kedam. Itum a-mentality la-an avelang ma je komane aphan le ilitum hadak kam keklem pidam kali. Itum Indian Constitution along ketok pidak Article 244A apharmansi. Lasi lapuson Hemprek apharman kachesong dam along lamthe karbok dunthap thedetji aphan pachini pusi ningje. Itum, I think nelitum ne observation ateng, nelitum KSA pen observation ateng pulo tangte lason kachikhinde lok pensi Hemprek kehang pulo tangte lake APHLC ta palong-elo, Kaskom ta palong-elo, ASDC palong-elo, lapusi Karbi arat atum tot runtu. Lasi lason abang kali derangji pusi matha. Amklar chipivek nangpo alang ke, athe alangli ke Karbi Anglong arat apharman kehang dam Article 244A apharmansi alang ke-insult lo ke. Alang Article 244A aphansi ke-insult lo sote pulo tangte. Lasi lamklar chipipe pulo tangte lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachetonti dokokpo, lapen alangliphan tame nelitum isi bak action ke nangkokpo. Lasi lason abang ke ilitum leaders pulo tangte halabangso mentality abang ke kadokave ta tokti ako ningjeje ko aning abang do nangji labang ke. News report, Karbi Anglong Live.